Kali ini saya akan membersihkan kandang burungnya terlebih dahulu. Tonton terus di channel Waringin Channel ya, untuk saya membersihkan kandangnya sampai hingga selesai. Alatnya ini cuma 2 biji ya, sapu sama buat bersihin ininya, kotorannya. Baik, inilah untuk kandang yang pertama yang akan dibersihkan. Ini dia untuk area dalam, lumayan agak luas di area dalamnya ini. Dalam budidaya burung dara, ini hal utama yang harus kita jaga itu kebersihan rumah burung atau kandang burungnya. Kali ini saya akan membersihkan kandang burung terlebih dahulu. Hidup hanya sementara, janganlah kamu berduka. Ayo tebarkan senyuman kepada semua orang. Lupakan beban yang ada, pasti ada solusinya. Tuhan kan beri jawaban atas segala doa. Ayo berdiri, lekaslah, buktikan pada dunia. Janganlah kamu menyerah padanya. Ayo berlari, kejarlah mimpi-mimpi yang kau punya. Yakinlah bahwa kau bisa.